Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík, 2 mac, 2026. Aziyar riport motafek, Busidongottún Mogbagi ókkolé cáñçat diyanolla bóliyaré tinnúa foráinna fua Bangladecór hékule aibólla kucíc goijjíl de ítararé Bangladecór córkare hítararé wafes durai di félaiyé. Wafes durai donor fore taráre Mondhuttún Mogbagi ókkolé dóriyaré Busidongot ziyólor mazé loigiyé de héndilla zana giyé. Ar Mondhu Busidongor mazé ehón hás goríyaré foráinna fuain ókkol, eskule fuain ókkolóre Mogbagir mazé gólibolla bóli tará zur gorédde yíanolla bóli. Héndilla Mondhu Busidongor mazé eskulla fuain foráinna fuain ókkol dhoóñraiyaré ikká dikká córi zargói, ar kessú Bangladecór uzu aizargói de héndilla yó zana giyé. Ar hás goríyaré kessú Ruáingga Mondhu Busidongor mazé Mogbagir kobzar mazé asé de ítararé yó bicí dhoilla boddila zulúm nirjaton ókkol gorér. Ar Mogbagir kobzar mazé asé de héndilla kessú Ruáingga femilittú kessú hoicca maiyafuain hodúgga dóriyaré loigílgói. Loizonor fore hítararé zendilla niki zulúm gorá fore, zendilla niki rep gorá fore, héndilla gorónor fore wafes durai di félai de héndilla zani faijjí. Ar Mogbagiye ehón ehón Mondhu Busidongor mazé ze zulúm niki gorér, yar age Bormar militari ódde héndilla zulúm no goré. Ehón Mogbagi ókkolor target óilde Ruáingga hoicca fuain edde hoicca maiyafuain. Kiyólla bóli hoilé ítara Mogbagi mane goríbolla Ruáinggar hoicca maiyafuain edde morotfuain dóre yar age yó tará order ókkol diyé. Order dilé yó héçe motor rastar mazé honóki kúciye no zar de yíanolla bóliyaré e Mogbagi ókkolé zur gorí ene nirjaton goríyaré maincóre Mogbagir mazé gólaibolla kucíc gorédde héndilla zana giyé. Bangladecór héçakottún sur goríyaré Mogbagilla loizadde 600 foijjonto simitor boska, aró oinno oinno sóro saman só, ar samiyana hín loizadde Bangladeci nozon foijjonto maincóre BGB ye dóri félai de héndilla zana giyé. Ar dóijje de manúic hín sáde ki Ruáingga naki Bangladeci hoi no farir. Kintu manúic hín cúde ebar no, hín sáde aró bout bar héndilla faní rasta baiyaré Mogbagilla bóliya hoi soilor boska óti aró oinno oinno háiddo ókkol faní rasta baiyaré foóñsa de héndilla social mediar hóboror zoriya zana giyé. Bormar militariye zendilla niki 2017 salor mazé Ruáingga ókkolor uore zulúm goijjíl, óde héndilla ekí babe Cín PNA mazé asé de Cín Lumi ókkolore bicí zulúm ókkol goijjíl de yíanolla bóli Cín Lumi ókkolor torfóttun aiccé Timor Leste hoó de yíanor mazé ekkán nainga dhaggar tararúng asé de yíanot Bormar militarir uore táka zimmadar ókkololla bóliyaré jenosaidor kes kúille. Ar kes yían mutafek aiccé Timor Lestir torfóttun golde háliya Bormar militari ókkolore sáit goríbolla bóli ukil ókkolore aiccé Timor Lestir torfóttun redi gorédde héndilla zana giyé. Agami hoddinor bútore Bormar militarir zimmadar ókkolore aiccé Timor Lestir kuthor mazé sáit goríbo héndilla social mediar hóboror zoriya zana giyé. Cín Lumi ókkolore furai diyé, ar sáde maijjé, maiyafuaindóre rep goijjé, ar sáde házar házar maincóre mari félaiyé. Eén hoiyaré ziín niki dhukument fottóra diyé, dhukument fottóra hín zodi sóiyi forman failé, Bormar militari lidar Min Aung Hlaing só loiyaré aró 10 zon foijjonto zimmadar ókkolore ICJ foijjonto refar dibo de héndilla zana giyé. Aziyar hóbor eddúr, aziyar hóbor gom bála lagilé fottí zone ar ettú channel subscribe gorí dibolla no foraibá. Assalamu alaikum warahmatullah.